pun. Kok lu bisa masih ini ngorok? Emang masih tidur bareng? Kalau gua keluar mau kota, tidur di mobil apa deh kota kan bareng dia. Ya karena Nggak emang bisa sekarang tidur kita sekamar. sekarang lu kerja kemana pasti ada Tio ya? Bener. Terakhir Bi, gue minta pindah kan Bi. Minta pindah kamar. Jadi kita di satu hotel, ya kan ada bed apa sih double bed? Apa sih? Double bed. Bed cover. Extra bed. Nah, Kan itu di ujung tuh. kelelahan. Kita kan dari Depok ke Bandung. Bener Bang, begitu. Begitu. Ya begitu. Pokoknya begitu. Yang kita dengar begitu ya Bi ya. Kayaknya gorila ngamuk deh, Bang. Enggak. Maksudnya kok ada orang tidur nyenyak begitu ya? Kayak ini ya, kayak lagi dicap pakai besi panas ya. Penyeksaan perang.